Rutagengwa mfura ya data, aka karirimbo nakawe ndakagutuye, unkundire ukumva ni umukunzi wawe kuri uyu munsi mwiza w'ubukwe bwanyu. Burya urukundo ndabibonye ruraryoha, iyo ugize amahirwe ugakunda bikaguhira. Dore ngicyo igitera ishema ababyeyi, umubyeyi wabyaye dore ibirori washatse. Yewe mukobwa ugiye gushaka ku mayaga, erega sha abanyamayaga turagukunda, tuzagutonesha ikindi tuguteteshe. Ndakurahiye wowe ntuzigera ugira irungu. Nuramuka ugeze iwacu ku mayaga, uzabona ko nta n'ahandi haharuta. Nuramuka ugeze i Nyakabungo, aho niho Rutagengwa afite isoko. Nuramuka ugeze i Nyakabungo, aho niho Rutagengwa afite isoko. La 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 la
la la la la la la la la la la la. Baramukazi bazajya bagutembereza bakwereke ibyiza bitatse amayaga, bazakwereka n'ibyiza nyaburanga byinshi kandi bitatse amayaga yacu. Bazakujyane hariya ku Musamo bakwereke ku mwari wa Musamo, bazakubwira mateka ya Rwarutare, biriya nabyo uzabisanga iwacu. Bazakujyane mu mirambi ya Kinazi bakwereke ku Mana y'Irarire, bazakubwira amateka y'iyo Mana. Humura iwacu ntuzagira irungu. Bazakujyane mu Ndugangari, Indugangari ya Gisari na Kibanda, aho ujya wumva kwa bwiza bwa Mashira, udashira irora nirongorwa. Uzababwire muzajya Nyabitare bakwereke ku kirenge cya Ruganzo, ndakurahiye iwacu ntuzagira irungu. Tuzajya tugufata nk'amata y'abashyitsi, uzahagarare ku musozi wa Nyabitare uterera amaso hakurya urenze impinga, uzabona Icyobe na Cyabana. Hari iwacu imbuye kwa Nyirakigwene, daterera amaso mu mucyamo hirya, maze urebe Ikangoma n'Amayunzwe. Inkera yaho ntigira ingurane, barayirara nijoro bakarikesha. Uzababwire muzagera Igitovu, aho umwami yavubiraga imvura, bazagutembereza ayo mayaga yose. Ndakurahiye iwacu uzagira irungu. Alalala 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 za ndirimbo ujya wumva za gakondo, inyinshi iwacu burya niho zikomoka.
gitaramo twe ntitujya tugira irungu, turaziririmba abandi tukabarenga. Tuzakubyinira kanjogera injonge, cyangwa se tukubyinira urunyenyeri, maze niwumva utangiye kunanirwa tuzahita tugushyirira bishimonge. Bishimonge tuzayibyina dukeye, tukwereke uko iwacu twimongamonga. Erega shahu habyina mu mubyimba, nawe ibirenge byo burya biratubeshya. Bababyeyi bo ku mayaga uzababona nabo bateze amaboko, uzababona bakubyinire zirarara. Iyo ndirimbo nayikomoka iwacu, zirarara abenshi ntibayimenya, burya isobetse umuco wo ku mayaga. Tuzagaruza na rugondo rwa gaju, ndayikunda nkayibyina nkarikesha. Alala, alala, none se ko ndirimba ugahogora, guhogora ubaye iki mukobwa mwiza? Ihorere iwacu natwe turagukunda, bariya bose basezereho bagende. Ihorere natwe iwacu turagukunda, bariya bose ubasezereho bagende. Bazagusura byo ndabizi ndabikubwiye, na nyagosenge erega yari umukobwa. Inkwano yacu iwanyu barayishimye, natwe kandi urabizi turagukunda. Ngwino tugende